Disusul dengan yang kedua. Selamat sampai tujuan. Ini adalah momen-momen yang sangat istimewa sekali, di mana Bapak Insinyur Cucu Mulyana selaku BSS Direktur Angkutan dan Multimodal Kementerian Perhubungan melompat langsung. Ya, coba santai saja Bapak Supir, jangan kencang-kencang. Berikutnya bis nomor 5 di Tegal, angkat tangannya peserta Tegal. Selamat sampai tujuan. Bagi Bapak Supir yang mempunyai telolet, coba dibunyikan. Berikutnya bis dengan kota tujuan Pati akan diberangkatkan. Ya, saat ini gelombang pertama akan ada 10 rombongan bis yang akan diberangkatkan. Kemudian disusul gelombang kedua nanti sampai di jam 11. Terima kasih tujuan sampai tujuan. Terasa sekali suasana kehangatan, kebahagiaan yang terpancar dari para peserta mudik gratis 2017, 1000 bis bersama Kementerian Perhubungan. Coba angkat tangannya di atas. Selamat sampai tujuan. Dari sini dong, tangannya di atas. Selamat sampai tujuan. Ya, sangat sekali kebahagiaan yang terlihat jelas. Ya, ini adalah bis terakhir dari kloter atau pemberangkatan gelombang pertama dari Wonogiri, tujuan Wonogiri maksud saya. Selanjutnya akan diberangkatkan di pukul 10. Ya, silakan untuk tujuan Wonogiri dengan nomor 17 akan dilepas langsung sama Bapak Insinyur Cucu Mulyana. Coba ditahan dulu.